形容一下你的粉丝？ең керемет, ең әдемі, ең кең жүректі。粉丝说迪马西只是可爱长大的，你有什么想对他们说的吗？ой бай, құрсын не? Я деген бір ер бала болмын да, бір кішке қыз бала болсам бір рахмет, рахмет. Менің тыңдармандарымның әрқайсысы маған ерекше ыстық, жаныма жақын. Ал егер де басқа да бір әншінің өнерін бағалап жатса, тыңдарманы атанып жатса, ол әрине жақсы, қуанамын. Жақсы өзінің бір сүйікті эстетикалық ләззат алатын туындысын шығарып жүрген, соны сахнаға шығарып жүрген әншісіне кезігіп жатса, мен қуанатын боламын әрине.看过了大哥哥手们的洗礼问答，接下来就是小剧场放松了。没有看够没关系，下周六同一时间更精彩。